so tini ketal blog tini ke sandan simsi blog sengi tongo ga salonga ga punjar screen ni bagai video snamali tini ga je fungo karin thangmani ga tabuk sandes phayungai tabuk punjar khaite tei se video snamui tongo ga tini tam khaijakno phunugane tin to video complete khlaimang lak khana ba ko baying sinai tangka tabuk sanjawa tam khaijakno naigena ko kanai tong ni to pai thak jara tei tabuk khai khatang kisa gana kana andi ganai ta phana soya ko gami kisa tagre khatang gana buthai ni khatang gana ta pai tongkha gabono tabuk kisa gana na hinai tongo ko tinta budul khai dul na ka tinta budul te jori ba ko bai khai ruta gai pai nai tongkha kisa tongko tak te shamun sagau te saganai rinai ka Mia habasa taka sal habasa tak saja jebru serangwa pun tak zagun keba kapan tas tan saya ko guru rasi mancina saya malia te habasa tongko tak tan sunan ordek nai sukna kana nai tebulo pai khyanga te sakana pinai tabu sukna kana gana ko ganai tani nai omo khai kebeng ni bai kana sai ko musukanai tani kha ombo jori ben kana o omo khai ani bag rok do alnao khasi tani utang bag rok abusi Buphuru ba aming siteye ya suke munamkha boro bahai hin tonga ga saimi eta olo bag nai nei se saimanu sui simari suras ran pra bayako tini khai horni moi tokte be alu chanai sinogo onekdin khasa chajakya tini khasa laini hinai ko rukna nai tongo alu bo khogoya koi ruknai alu khogi rukhang kai dakli no munui thang ta suk somoi nangya yang ko dok box sajak alu bai lubiya te muri kisa jar nai tongo jaithalik bai muri jaithalik kang thokja gota gaya ko khai mui songnan bagai masala rok paste khlaiei paikha tokti bo somsutei sapoleya koi baja khlai rekai ko baja khlaiman yagulo muisi songoi tongka tabu kasi masala rok riya koi tabu tikhlai na snai tongka angai tokti rok kasi masala riwi songa belegen thoksa tabu nga maijana maikhurun haka mui hinga diborni sejna play balu te tok ban kisa tongo godok nga ta khora songmani te jamina hacha nga ta mai kisa sagna do mai rok jabai kha thobai kha thuna sakang mukha kisa sui thoan tini khai anga so deli mukha so sujaya saptaw wani wa cham ba sui tho thuna saka asuk deli sujaya ta sui bai kha ta ba khai na ko hapsi nai sai sung no tini khai ma khai mai cha bai ko aga mai che bai khai ka phachu suna bai ta moko liok thaka tabu hangka mukang subai ka ako bai ka cream kisa phuna nai dongo chinaw ga ang kok sai tong leman bagai ang kok basaliya boya barsi khlai risu am tei no ko golok rok kok rok salai tong hangka video khlai buru kok rok sato ge ang edi bana ang bagai no ang kok rok saliya ta gete yango lip balm kisa phuna nai dongo doden kini strawberry lip balm ang omono belekino sajago color bo kisa ruta omo phulka hangkai ang te lipstick rok bo phula nangjakya gang ta sik lipstick rok bo color gobang ka phulya kisa halka ka phulupa an bagai hingke belekino sajago tai ko kisa color runggo bangka rok bo sajagi ta hangka naharmano ang khomo flipkart in hauta ge tinin bagai asuk jara nang sinai ta khorni bagai ta anga khana phungo teisa malai lainai do hor kaham imang kaham no pari jotano no sini kum ko bar do nai thokai kamini kum ko mo asuk moto mo yang bu phanga na tilai khang kai pura moto ngai tong asu joto bar bai khoda taklai no baro waisipan bai ko taklain puila baruta bulai kak thamai mamia barmani bula mo khaito haino 12 mas no barai tong
이것이 네 가볼 때 타이자 타이쪽 방어 타이던가 오 행못 동시건 내 얼굴 방가시 동도 타라 타이게 나이게나 오스가로 타이작 동고 진모 세마롱 허지 타만이다 다시 타야 기자 바로 타야 어이고 가이샤 너런 녹시도 거저도 가이샤 너 안드라군드라 가이샤 너희 동 가이샤네 이거 가이샤는 타요 Tabo hengkai phung ni mai chana nai tongo chinago tini phungo hengkai kuno mu shongriya thai phung buslim no sting simino khaisiwo taimia horni tokpei tongmani abang na haka ka mo bai ni sasinai